Pressure ka·gipa dongjaode, ka·sine tarie roaigen de. Hai, ripengrang, da·alde video shoot ka·jana roramgipasa. Gemangna anga na·simangna video chichi mesokatna am·enga. Bachi roramanga, hai aganatbo da·song. Da·alde salrang namen ding·engani gimin chinga chongchi aue rona re·anga. Uko aganoba an·tangtangni auatako na·simangna gaora dakata gita dakaiamo. Gaora dakata ding·enga, iban dakpri salrang ding·enga. 38, 39-rang ong·pilengamo. 40-rangan degree dongenga. Celsius ding·ani. Indakpile chaktoja dongtoja. A·palni kamrangkode agansrangjok, agansrangjajokmo. Nokni kamrangkon an·ching ka·na gita name dake ding·ani a·selan dongjaenga. Uni gimin chinga da·alde Robibar sal ong·ani gimin 2 baji, 3 bajirangoni chinga aue rona re·anga. Dakgimin da·o sokbapiljok, indakeming ia chingna da·o charangko tarisoaha. Mitelbejok, jerangkon chingna ka·sae tarisoaha. Indiba chingade mamungko on·pilskanade man·ja. Indiba an·chingko rakkinggipa Nokgipa Isolni patiani ong·skachina. Iakosan angade bina aganangna gita man·aiamo. An·chingko rakkigipa an·chingni Isol bina patiani ong·skachina ineming namaskaniko angni aganani ong·a. Iasan angni gitade. Iara chawarigipara, ia. Ia boda, iakode Garo comedy-de boda mina, minga. Indiba iade angni chawarisane. Charinga, charinga. Charingena. Gimine ian boda burigipa. Iara depandegipa. Gemangna, na·singara ia mani songko nikama nikkuja. Sani mani nakengge, na·singde. Anga mesokataiha, sala mesokja dakgipako. Ian Mama Wa·srang Production TV-ni burine. Gemangna, iakai, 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 main part-de iakai, iani buri. Angni buri, uni ortode, manderang angni buriko mesokatja, mikkang mesokna, nina sikengachim, mai dakgipa mande ineming. Angnan YouTube-rangoba, ba andake Facebook page-rangoba comment ka·tokengamo. Angni jikgipako mesokatode na·song pagol nangaigen ineming anga mesokatengane. Dakpile sila silamo, Katrina Kaif, Rani Mukherjee, aga. Agam hulene. Da·alde anga mesokattokaha jala, iakai, iakai. Burigipakoba. Ia angni buragipakoba mesokatenga. Ia angni burakoba mesokatenga, da·alde. Da·al ong·ja, de mesoksmae da·nang mo. Angni burakode. Aganatahaba mo. Jerangan me·chik ong·aha. Uamangde setangtangni photoko cover photo donpabo. Manderang man·tekengana inengipako. Dake dona. An·tangan upload-ba ka·a, an·tangan donata. Chinga me·aparangkoba nokmilrang man·tekskaenganamo. Sawan pante, sawan me·apa. Uni gimin chingaba jiktangtangni photokode cover photo donpane, ripengrang mo. Saoba donkugijagiparangde da·on krakataniba ong·jolenga, donpabo mo. Me·aparangna jiktangtangni cover photoko donbo. Me·chikmarang aro setangtangni cover photoko donbo. Nokmilrang panterang man·tekbenganaro. Daken video comment ka·giparangde namjok mama inata dakenga. Ka·gipako ka. De, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Aro.